Тӱжем 17-ымше ий мучаште черетан «Ший памаш» конкурсым иктешленыт. Ушештарем, Марий элын калык писательже Вячеслав Абукаев-Эмгак лӱмеш увертарыме сылнымут конкурс — поро кумылым ончыктышо фонд. Тудын председательже — кокымшо ранган капитан Василий Краснов. Каласаш кӱлеш, фонд самырык мутмастар-влаклан полшымо амал дене шочын да тӱҥалше авторын чон арулыкшым аралаш да пойдараш, шинчымашыжым кумдаҥдаш да йылме усталыкшым вияҥдаш ышталтын. Вячеслав Абукаев илымыже годым, шукыжо годым тудо шуко жапым, шуко вийжым самырык возышо-влаклан орен шоген. Мыняр тудо самырык возышо-влак кызыт уже кушкын улыт, палыме писатель, поэт-влак лийыныт. Вот тудын полшымо денак вет нуно чылан каласен кертыт мыйын мутым пеҥгыдемден. Тудын полшымо денак нуно тиде пашаш кӱкшӱ шуыныт. Садлан тиде пашам умбаке шуяш манын, тиде фондым тыгай шонымаш ыштыме. «Ший памаш» конкурс 2013 ийыште тӱҥалтышым налын. Лачак тунам тудо икымше лауреат-влак дене палдарен. А 2014 ий мучаште тиде конкурсын у сеҥышыже-влак пале лийыныт. Мут толмашеш, лауреат-влаклан дипломым да 30 000 теҥге оксам кучыктеныт. Жюрин аклымашке чылаже 7 йодмаш пурен. Тыге «Эн сай драматургий» номинацийыште Володя Матвеев ойыртемалтын, а «Эн сай поэзий» номинацийыште Игорь Попов ден Марина Чермаковам палемденыт. Каласаш кӱлеш, самырык ӱдыр Маргун студентше Маринан тиде икымше кугу сеҥымашыже. Тудын сылнымут саскаже але марте посна книга дене савыкталтын огыл гынат, почеламутлаже «Юзо йӱд» да «Моторем колоем чукаем» сборниклаште савыкталтыныт. Ӱдырын мутшо почеш конкурсышто сеҥымаш тӱҥалтыш гына. Сеҥымашке шуаш литератур семинар чот полшен шоген. Вӱдышыжӧ Зоя Михайловна Дудина. Тыште ме тӱҥ шотышто кугу тӱткылыкым ме техника шотышко веле огыл, тыгак содержанийым шотыш налына. Кузе гынат эре ум кычалаш тыршена. Драматургий да поэзий деч посна журналист-влакын пашаштымат акленыт. Тыге «Эн сай журналист паша» номинацийыште «Кугарня» газетын пашаеҥже-влак Анастасия Эманова ден Ирина Кудряшовам палемденыт. Ты газетын поро йолташыже-влак Иринам «Куку кумыл», «Кузе илет, ялем», «Сылнылык тӱня лаштыклам» вӱдышӧ семын палат. А Анастасия Эманова «Мыланем латкудыт», «Сылнылык тӱня», «Улам мый рвезылык» да моло лышташын редакторжо семын палыме. Ӱдыр-влак кажне статьяште илышыште пӱсын шогышо йодышым рашемдат да тудым лудшо дек намиен шукташ тыршат. Лачак чонлан лишыл паша-влакым нуно «Ший памаш» конкурсышко пуэныт да сеҥыше-влак радамыш лектыныт. Тиде конкурс каласаш кӱлеш мыйын икымше. Мый тушко лу наре пашам пуэнам, утларак мыланна латкудыт тематикым мый вӱден шогем, садлан тидын дене келшыше лаштык-влакым, статья-влакым конденам. Тыгак улам рвезылык лаштыкым вӱдем, тушто чолга рвезе, ӱдыр-влак нерген возена, тидымат конкурс пашаш пуэнам. Конкурсыш ушнаш шонен коштын омыл. Вот мемнан редакцийыштына темлышт конкурсышко ушнаш. И ме пырля пашам ыштыше корреспондент дене, Настя дене, икмыняр пашанам ойырышна, «Кугарня» газетыште савыкталтше икмыняр пашанам ойырышна да конкурсышко пуышна. Сеҥем але уке манын тыгай шонымаш лийын огыл, но сеҥымашлан мутат уке куаненам. 2015 ий гыч конкурсын положенийышкыже икмыняр вашталтыш пурталтын. Ынде тышке 13 ий марте тӱҥалше автор-влак ушнен кертыт. Ончыкыжым «Эн сай самырык радио ден тележурналистлан» у номинацийыште «Самырык йӱк» премийым кучыкташ тӱҥалыт. Кумшо, ынде кажне жанрыште посна еҥ пашам виктараш тӱҥалеш. Тыгак ойыртемалтше-влакын пашаштым посна сборник дене савыктен луктыт. Теве Вячеслав Абукаев-Эмгак лӱмеш премийым сулышо икымше лауреат-влакын «Тый эре йӧрате» сылнымут альманахышт шукерте огыл печатлалтын. Икманаш, «Ший памаш» конкурс ӱдыр ден рвезе-влаклан кумда сылнымут тӱняш пеҥгыдын ошкылаш полша да волгыдо ӱшаным шочыкта.